Nihin hi December thla nikhat a thum December kan phan i thawngṭha chim ding tlawmte ka duh. Hi bantuk ni le caan kan phanh tikah hin mi tampi hna nih a liamcia caan ah kan nunnak zong ruat ṭhan in thinlung in saherhmi te kan ngei tawn i tuchun ah van chim ka duhmi cu zeidah a si tiah cun kan nunnak hi kan caan hi zeitluk a thla sunlawi i zeitindah Baibal Cathiang nih a kan chimh timi hi chim ka duhmi si. Kan Baibal Cathiang chungin Jeim nih a chimmi cu i phorhlaw hlah u, thaizing ah nan nunnak cu zei a lawh lai hmanh na hngalh ṭung lo. Nang cu minmei zammi bantuk, atu te a hung um i a lo zaumi bantuk pei na si ko cu, tiah a kan ti. Jeim a ngan pali caang hleilinak a si. I minung kan nunnak hi minmei zam mi he tahchunh i minmei zammi cu kan hmuh tawn bantukin minmei hong zam i cucun a rauh hlan ah hong ṭin zau. Ti bantuk khin kan nunnak zong hi a tawi i caan tawite lawng hi vawlei kan nunnak si. A ṭian zaumi kan si. Cucaah cun hi bantuk nunnak kan neihmi hi kanmah nih kan i tuah khawhmi le kan neih khawhmi si loin Pathian nih a kan pek i nunnak caanṭha a kan pekmi si caah hin i phorhlawt ding kan nei lo timi kha hika zawn ah a chim. Le kannih ve zong nih kan ruah dingmi zeithla si tiah cun caan kan timi hi atu bantukin Jeim hna zong nih caan kong a van chim tikah caan a tawi timi hi a chiatnak lei in ruah olte. Sinain a taktak ahcun caan a tawi ruangah hin minung kan nunnak hi a sunglawi. Caan hi sau tuk selaw Christmas caan hna hi kan pha kho lai lo. Kan hngahhlangmi ni sunglawi hna khi kan pha kho ṭhan lai lo. Cuti ṭhiamṭhiam in caan a sau tuk ahcun minung kan nunnak cu rianṭuan caan zong a sau tuk hnga i minung nih kan celh lo dingmi thil tampi um. Caan a tawi i a ṭha i cu caan tawi te kan neihmi hi zeitluk in thla sunlawi ti hi hika hin fiang tein a lang. Cucaah cun kan pumpak cio nih caan kan ngeihmi a sunlawi zia hngal u selaw kan neihmi caan hi zeitindah kan hman lai timi hi ruah ding hrimhrim khi kan van si. Paul nih hitihin a ti ve, zeitindah kan nuncan a si ti kha ṭha tein i zoh u. Mihrut bantukin um hlah u, mifim bantukin um u. Atu kan nikhua hi caan chia a si caah caanṭha nan hmuhmi paohpaoh kha ṭha tein hman i zuam u. Mihrut si ti hlah u, Bawipa nih tuah hna seh ti an duhmi hna tu kha tuah i zuam u, tiah a kan ti. Efesa a ngan panga a hme hlei nga in hlei sarih ah hin atu bantuk a kan chim. Paul nih cun nan caan hi nan chan hi chanchia a si, nan nikhua hi a chia. Cucaah cun caan ṭha nan neihmi hi Pathian nih tuah hna seh an ti duh, an duhmi hna kha thil ṭha kha tuah i zuam u, tiah Paul nih hin a kan cahmi a si. Minung nunnak kan zoh tikah minung nunnak paoh hi vanṭhatnak lawngte kan khat bal lo. Minung nunnak hi vanchiatnak lawngte zong kan khat bal lo. Minung nunnak cu i cawh in a um i caan ṭha a um, caan chia a um. Le atu bantuk caan COVID-19 pulrai lio hna bang hi cu caan ṭha ti awk kha a si kho bak lo. Mi tampi hna nih, million tampi hna nih nunnak a liam. Million tam tuk nih hi zawt le fah an tuar. Vawleicung hi bantuk a cangmi zoh tikah hin kum zakhat ah voikhat khan in hi bantuk pulrai hi a cang lengmang ti khan in hmuh ding khin a um. Le cucaah cun kannih ve zong nih hin hi bantuk caan chan kan neihmi ah hin zeitluk in dah Pathian nih nihin tiang damnak a kan pek i Pathian thawng in kan nun hi thei in hi tluk in a sunglawimi kan nunnak ah Pathian huhphenhnak hi Bawipa zeitluk in thla kan cah na ṭhat ti hi Pathian he thangṭhat ding hrimhrim kan si. A taktak ahcun Salm caṭialtu nih cun Pathian nih hin zeizong te a hngalh dih i hitihin a ti, Kan chuah hlan in, ka chuah hlan in na rak ka hmuh diam cang. Ka ca i na sermi ni hna cu na cauk chungah an rak i khumh diam cang. Hram an i thawk hlan hmanh khan an i ṭial diam cang a ti. Salm caṭialtu nih cun a ni a sining zong a hngalh i Pathian kut chungah zeizong te um caah khan si a caah a sermi caan hna hi ni hna hi Bawipa nih a theih dih cang, Bawipa nih a ṭial dih cang, Bawipa kut chungah ka ni le ka caan um cang timi kha a chim duhmi si. Le cucaah cun kan zoh tikah Pathian kut chungah kan nunnak a um i Pathian nih hi bantukin zaang a kan fah i hi bantukin thluachuah a kan pek i caan ṭha a kan pekmi te hi Bawipa caah hmang ve dingin Bawipa caah kan nunnak hi hmang ve dingin kan thinlung hi pe cio hna sih. Thinlung thar nei usih ti kha chim ka duh. Kan nunnak caan hi tawi. Hi caan tawi kan neihmi Bawipa caah hmangin kan nun chungah thil ṭha tuah zuam in midang ca zeitindah kan nun khawh lai i vawleicung i kan neihmi chawva suingun vialte hna zong Bawipa thluachuah an si. Bawipa caah hmang ding kan si. Kan nunnak hi Bawipa caah kan hman ahcun hawikom midang ca i kan nunnak ai hmang siangmi kan si ahcun kan nunnak hi zaang a dam, a nuam. Cucu Paul nih cun nunning ka thiam cang tiah a rak timi rum zong ka thiam, neih zong ka thiam, sifah zong ka thiam, zeihmanh nei lo zong ka thiam ti khin Paul nih a chim i vawleicung nunnak ah Jesuh Khrih Pathian bochan in nunnak nunning thiam hi a rak biapi tuk i hihi minung kan nunnak ah kan zaang a dam cemnak a si. Cucaah tuchun December thla a nikhatnak kan hong luh tik i a thlum December thla kan hong luh tikah atu bantukin zawtnak pulrai ruangah thanuam in kan um kho lo nain Pathian nih caanṭha kan pekmi te he sunglawi tein hman i zuam hna selaw Pathian nih a ra laimi kum thar ah niceu dawh ṭha kan pek ṭhan lai, kum ṭha kan pek ṭhan lai, damnak kum zong a si ṭhan ko lai. Thluachuah kan hmuhnak ca ding ah hin thilchia zong a um i kum thar kum ṭha kan phanhnak ding zong ahcun hi bantuk caan chia chung zongah kan len hi minung ṭhatnak caah khuadawm zong a herh ve tiah hlaphuahtu nih a ti bantuk minung kan ṭhatnak Pathian ṭhatnak hna kan hngalh khawhnak ding ah hin hi bantuk caan chia hi bantuk caan har zawt le fah hna zong hi Pathian sining a kan chimtu ah hmang thiam u selaw hmailei kan nunnak ah Bawipa caah hin kan thinlung hi hmang usih, pe usih, i tim usih. Atu bantuk a thlum December zong hi zawt le fah lakah Pathian nih kan huppheng selaw dam le lawm tein kan nunnak hi hmang kho dingin kan nunnak Khrih ah pe cio hna usih ti kha chim ka duh i Pathian nih thluachuah vanluhnak in pe cio hna seh.